Зы, зы, зы. За, зэ, зы, зи, зо, зу, зе. Аз, ыз, ыз, из, оз, уз, ез. Зы, мазэ, мэзы, мэзыкъу, мэзпэс, къаз, зае, ӏазэ, тэрэз, тэрэзэп. Зэхэоха? Зэхэсэхы. Шкъун, ӏус. Мэздах. Мыекъуапэ пэӏут мэзыр дэхэ дэд. Ар мэз дах. Мэзым мыехэр, заехэр, дэшхохэр хэтых. Зузэрэ Зарэрэ мыехэр къашыпых. Рэмэзан дэшхохэр къешыпых. Заур зае ешхы. Заур, зэхэоха, кукуум орэд къеӏо? Ары, Зар, зэхэсэхы, кукуум дахэу орэд къеӏо. Зэшхэр. Рэмэзанрэ Азэматрэ зэшых. Ахэр зэрамыкух. Рэмэзан ӏазэ, Азэмат мэзпэс. Зэшхэр ӏушых, дахэх. Рэмэзан ины, Азэмат инэп. ӏазэ. Пэтэрэз Зузэ ыш. Пэтэрэз ӏазэ. Пэтэрэз мэӏазэ. Пэтэрэз нанэ еӏазэ. Сэри сыӏаз, еӏо Зузэ. Тэрэз, Зуз, ори уӏаз, еӏо нанэ. Сэ сэӏазэ, о оӏазэ, ар мэӏазэ. Сэ нанэ сеӏазэ, о нанэ уеӏазэ, ар нанэ еӏазэ. Сэ сыӏаз, о уӏаз, ар ӏазэ. Мэзпэс. Заур итатэ мэзпэс. Мэзыр ины, дахэ. Мэзым мэзыкъохэр хэсых. Заур мэкуо: Тат, тат, мары мэзыкъор! Умыкуу, Заур, а мэзыкъор инэп. Къазхэр. Зузэ къазих иӏ. Къазхэр хатэм хэтых. Зузэ къазхэм шкъун ареты. Заур зы атакъэ иӏ. Заур, Ори уиатакъэ шкъун ет, – еӏо Зузэ.